Et bonjour à tous, on se retrouve pour un nouvel épisode sur Beyond Blue. On était en train de faire le tour de nos copains cachalots pour vérifier que tout le monde allait bien, après qu'on en ait découvert un décédé dans la Twilight Zone la dernière fois. I think I found the pod. Yes, that is them. I don't see the baby, but it's a little dark. Why aren't they moving? They're sleeping. I had no idea. Faible niveau de toxine. They look alien, but beautiful. If you don't mind, I'm just gonna mute my comm while I get the sample. I don't think they can hear us through your visor. I think she is the one that is needing some quiet. Thanks, Serena. Catch you at the sub. Faible niveau de toxine aussi. Ouais, donc elles sont tout un poil un peu empoisonné. C'est quoi le problème? Non, on est bon, hein. Y a rien d'autre à faire. Je les ai toutes, on dirait. Océan malade, essaie de le guérir. Bien. Docteur de l'océan. I study things that are beyond their wildest imaginations and that I see things that are brand new to science and to people and to humanity every day. I'm at home in these kinds of environments. It's funny, I'm more comfortable here than I probably am on the outside. It wasn't just that I was meant to be out on ships. I was supposed to be in the bottom. I was supposed to be in the deep water. I was supposed to be doing those things that nobody had ever done before. It completes who I am. Being a deep sea scientist, it does require sacrifice. I mean, we're away from our families for weeks on end, sometimes months on end. It's a constant struggle because you miss parts of your kid's life. My oldest daughter was about to turn 3 when the oil spill happened in 2010. I was at sea a lot. So between 27 months and 36 months, I was gone probably more than I was there. When I came home after a 5-week stint in the Gulf, she came running up to me in the airport. She had transitioned from a toddler to a little girl, and the little girl was gone, and there was this other person there. And you don't ever get that back. It was a decision. I was just like, okay, I'm gonna miss transformations, I'm gonna miss really important things. Is it worth it? I had talked to her class about the ocean, and one of her friends said something to her, and she responded, you know, my mommy, she's the ocean doctor. The ocean is sick, and she's trying to make it better. She couldn't even say important. She's like, it's really important. But she understands that it's an important job. Every time before I leave, I say, my most important job on this planet is being your mother. But this is part of me too. Effectivement, ça doit pas être évident. Irina, André, Reine, on finira avec Reine. André. Hello, Mirai. It's me. Irina, I pardon. don't see a sample from either the baby or the mother. Andre said you were going back out to look for them. I know you are still deciding, but I told him you're thinking about leaving the expedition early. As soon as I have results, I'll let you know. We don't have much choice. Mirai, I think I have a location for the mother and baby. Bien. They were spotted just outside the research zone by those teenagers I was telling you about. Cool. Now, I don't have much data, but the report doesn't sound positive. I'll let Irina know as well. Pardon. Go ahead, use your voice. Hello? Were you asleep? It's the middle of the day. Why does that matter? Did you say school wasn't working out? Yeah, I'll figure it out. Listen, I'm exhausted. I'll catch you later, okay? Ren, please don't hang up. Ren? Okay. I thought about it every day. Rien à foutre, moi je la rappelle. Hello? Is now a good time? Yeah, I'm a zombie. Did the doctor say anything other? Not really. Did you ask him the questions I said? Didn't seem to be any point. Listen, I'm exhausted. Ren.
Ok. Bon. Les photos du minage qu'on avait pris. Oh, dernière plongée. C'est déjà la fin? Oh non. Suit checked and rechecked. Can't risk any exposure in case the bloom hasn't completely resolved. Hard to swim after absorbing neurotoxin. Seriously. Diving now. I'm in. Ok, il y a un truc qu'on a raté juste derrière nous. Are you sure you want to do this dive? I'm okay. And you're sure you want to record in our streaming format? Yes. Ready? Recording now. Tonight we're recording from the open ocean in the Western Pacific. For those of you who are returning, we're trying to get an updated status on the mother and baby sperm whale that we've been following on our... Ok. Donc ils sont tout au fond, on va scanner tout le reste We're d'abord. recording tonight's stream because we have reports that the mother whale is distressed. And we don't want to surprise viewers if these reports are true. After discovering a whale fall in our research zone, we suspected that the whales may have been exposed to a toxin or pathogen, and are currently investigating. Samples from several females in the pod tested positive for a toxin that we believe resulted from exposure to a harmful algal bloom near the coastal area just outside our research zone. Ok, un à gauche. Et il en reste un tout droit. C'est toi que je veux. Et c'est là qu'on va voir si ce jeu est honnête, optimiste ou particulièrement tragique. As I approach the whales, I'm going to turn off my mic, but keep on my video feed. Oh, elle a l'air mourante, la mère. Elle commence à tourner, c'est pas bon signe. Ouais, elle est morte. La mère est morte et le bébé est tout seul. The whales that we tested showed low level of this toxin, so we do not believe they will suffer from long-term effects. However, we expect that the mother whale was exposed to a higher level. It was also more vulnerable because of her pregnancy. Ok. Ça, c'est la bonne nouvelle. Those orcas sure look like they're threatening the baby whale. Ouais, c'est ça qu'il faut faire, mais je vais d'abord scanner les orques. 1, 2. Il y en avait 4. Hein. Ok, donc les deux autres sont derrière. Une par là. Je t'ai eu. Et la dernière. La dernière est loin. Pourquoi elle est aussi loin? Sur ma gauche. Ah, je t'ai eu. Ok, on les a toutes. Il veut pas dans ce sens-là. Mort, oui, je te remercie, on était au courant.
Le reste du banc est venu le chercher. Stay close to your aunties. They know the way. On aura As presque far dit quelle as we souris est know, sur cette image. those were the only 2 whales affected by the bloom. With all of Andre's technology genius, he still hasn't invented a way to be in 2 places at the same time. Before my flight home landed, Irina and Andre had already confirmed the location of the harmful bloom. I stayed close to home with Nana until she passed the next year. Ren moved in with me to save money while she finished school, which was great. Mostly. It was Ren's idea to keep the live stream going remotely using one of Andre's drones. But it was my fabulous idea to have Ren join the stream to choose the questions from the audience. She is definitely a hit. I can't lie. It's great to be diving again. Ok, je m'attendais à ce qu'il se passe quelque chose, mais j'ai pas de contrôle, on me propose juste le F en bas. Ok, il faut que je me tienne, a priori. While I was away, the baby became an auntie. I think she likes it. She still buzzes me when I play my coda sounds, so that is still a mystery. But I swear, we understand each other completely. Planète 2, la BBC. Bon, il y a quand même un sacré casting, si je puis dire, là-dessus. Je sais pas ce que vous avez en pensé. Franchement, perso, j'ai adoré. Il est pas très long, faut être honnête. C'est la partie, entre guillemets, décevante, si je puis dire. On a que, allez quoi, 3-4 zones, en gros, à explorer. Mais la sensation de liberté que vous avez quand vous jouez... Alors, c'est sans doute pas la même chose pour vous sur YouTube, hein, mais... pour moi, entre guillemets, qui suis... alors, je suis au clavier, mais qui suis aux manettes, si vous voulez, ça change quand même pas mal de trucs. Je pense que ça fait partie des jeux, il faut que je regarde s'il y en a. Ça fait partie des jeux pour lesquels ce serait intéressant si on pouvait avoir des cartes supplémentaires. Vous voyez ? Là, une communauté qui nous fabriquerait des maps en modé, si vous voulez. Des maps supplémentaires juste pour qu'on se balade et qu'on apprécie le truc, etc. Je pense que ce serait extraordinaire. Enfin, franchement, ce serait complètement pété. Je suis pas très fan des musiques qui nous collent dans le sous-marin, pour être tout à fait honnête. Mais sinon, franchement, c'est vachement cool. Dominican Sperm Whale Project, Ocean Alliance, University di Pavia, Woods Hole Oceanographic Institute. Le fait que ça a été fait avec des professionnels aussi, je pense, rend le truc, plus honnête à la fois, d'un point de vue intellectuel, etc. Et rend l'histoire plus concrète. Vous voyez ce que je veux dire ? Vous n'avez pas l'impression que vous partez d'un seul coup dans un truc complètement improbable ou qui est clairement là juste pour étoffer l'histoire ou machin, etc. Il n'y a pas de faux semblants, il n'y a pas de fausses choses. Et ça, c'est franchement vachement sympa. Ocean Science Advisor.
Université de Géorgie, Université de la ville de New York. Non, franchement, vachement sympa. Je regrette juste vraiment qu'il soit pas un petit peu plus long. Mais je vous dis, la sensation de liberté qu'on a en nageant, elle est vachement sympa. Et la sensation de... Comment dire, pas de plénitude, mais de vraie relaxation. Autant tous nos let's play du vendredi, c'est des let's play qui sont censés être des let's play détente, même si pour certains j'ai quelques doutes. Et c'est censé calmer les choses, vous voyez, décontracter en fin de semaine, etc. avant de commencer le week-end. Rest of the family and friends. Ok. Mais là, franchement, ça marche vachement bien. J'ai un peu de stress, un peu de trucs. J'ai une semaine de merde. Voilà, je vous dis ça, j'enregistre ça un vendredi après-midi. J'ai une semaine de merde. J'ai une matinée particulièrement casse-couille au boulot avec plein de cons et tout. Et là, en 2 épisodes, en gros, parce que j'en ai enregistré 3 ou 4 aujourd'hui, en 2 épisodes, pouf, toute la charge mentale de la semaine est partie. Et ça, je pense que c'est vraiment dû à la fois à l'ambiance du jeu, mais aussi à son ambiance sonore, pas uniquement son ambiance visuelle. C'est-à-dire que lorsque vous êtes dans la plongée, ça vous vide. Vous voyez ce que je veux dire ? Il y a une coupure, y compris sonorement. Franchement, ça repose. Et non, vachement bien. Enfin, franchement, vraiment vachement bien. Il nous reste 2 petites vidéos à regarder. We're burdened from a time when we thought the ocean was too big to fail. You can't take anything for granted. Even though the ocean is so big, it is sensitive. The oceans are the kidneys of the earth. They recycle material and filter it out. Most people don't know that. They're not aware. They see the ocean as a sewer that they can dump anything into, and it's out of sight, out of mind. Nothing is out of sight, out of mind on this planet. Everything is connected. We're absolutely in this mix of biogeochemistry, and our role so far has been consumptive and destructive. If we are to continue to have a planet that works, we have to heal the harm we've caused. What's the worst case scenario if we deny that the climate is changing, but actually it is, and we do nothing? Then billions of people's lives will be directly affected just by sea level rise alone, let alone the other effects of climate change. So it's not about who's right, it's about the consequences of being wrong in the decision that we make right now. Educating everybody, from school children, fishermen, tourists, if we can manage to do that, we have a very good future and we can gain a lot from the ocean. Le problème, c'est que pour éduquer un Américain, comme dirait l'autre, ça prend tout un village. Et we can make first contact. And that's where I hope the future goes. Because what we really want is curious, conscientious, and a self-correcting population. You changing can affect all the people around you. To walk instead of drive, to buy a hybrid, to ride a bicycle, to not use single-use plastic. Imagine if everybody did that. The effect would be tremendous. We do have the power of choice about what we eat, what we wear, how we travel, all the things that we do in an everyday way, times 7 billion, will make all the difference in the world. We must protect the ocean. As if our lives depend on it, because they do. Je mets un petit bémol sur le... Chaque geste qu'on fait peut changer quelque chose fois 7 milliards. Parce que les principaux pollueurs de la planète, il faut pas rêver, c'est pas les êtres humains en tant qu'humains, si je puis dire, c'est plutôt les entreprises et les activités économiques. Donc c'est bien beau de nous dire à nous trier vos déchets, machin et tout. C'est nécessaire, il faut le faire, je dis pas le contraire. D'accord ? Mais quand en parallèle, vous avez des entreprises qui disent à l'État, dites, je peux rebalancer des boues rouges polluées, etc. dans le Rhône ? Et que les cas disent ouais allez-y c'est interdit mais on vous donne une dérogation, que tous les ans ils redonnent la dérogation, bah, tous les ans vous avez des produits toxiques qui sont balancés directement dans le fleuve. Voilà, et ces bouts toxiques il faut bien en faire quelque chose, vous voyez ce que je veux dire ? Mais nous on nous dit de recycler et eux les balancent dedans.
Je prends un exemple, hein. Voilà. Il y en a plein d'autres. Oh, yes. Look at the length of that thing. He is wider than the sun. No one has dived to 1,000 meters in Antarctica. My depth, 1,000 meters on bottom, remember? As a scientist, I could tell you we discover something new every time we go out. That's been my drive, to discover things, to uncover mysteries that we can then solve. We're on a new frontier of ocean exploration that will bring out the explorer in all of us. We're partnering with the Ocean X initiative to build a mind-blowing platform for exploration. A research vessel that's a one-of-a-kind ocean conservation and media platform to explore the world's oceans in ways that were never before possible, to create one big wave for the oceans. I think it's really exciting. There's still a massive part of this planet we know nothing about. We need to make people understand what we do in the next 10 years is going to determine what the ocean looks like in 200 years' time. Audiences glued to Blue Planet 2 have been starkly reminded of the problems of plastics pollution. 50 years ago, Jacques Cousteau and the Calypso managed to capture our imagination. Somehow we lost that moment. We have to get back that personal connection to the sea. The greatest era of exploration is still ahead of us. Exploring the ocean can help provide a piece to the big puzzle. Alors, je vous passe la pub pour Ocean X parce que c'est pas ça qui m'intéressait, mais regardez, on a des moments. Ah, je peux pas scroller. On a des moments. On se croirait même pas sur notre propre planète. Audiences glued to Blue Planet 2 have been starkly reminded of the problems of plastics pollution. 50 years ago, Jacques Cousteau and the Calypso managed to capture our imagination. Regardez ça. Somehow we lost that moment. We have to get back that personal connection to the sea. On a quelques passages où là, on se croirait en fait dans un film. Vraiment, on se croirait dans un film quelconque de science-fiction en train d'explorer une autre planète. Greatest era of exploration is still ahead of us. Ici, enfin, c'est cette espèce d'élan monumental. Je peux revenir un peu? We lost that moment. We have to get back that personal connection to the sea. The greatest era cette of image-là, exploration is still ahead of us. Celle-ci, regardez-moi ça, on se croirait dans un film. C'est extraordinaire. Il y a sans doute des choses encore plus belles, ça aussi. Il y a sans doute des choses encore plus belles, celle-ci aussi est très improbable. Sous l'eau, et on est en train de ravager le truc sans même l'avoir exploré, sans même l'avoir compris. Et ça, c'est déprimant. Voilà, je voulais pas finir ce let's play sur une note déprimante, mais comment dire, on n'en est quand même pas très loin. Voilà. Enfin bref, sur cette mauvaise note de ma part, je suis désolé. Je vous laisse ici pour cette semaine, je vous souhaite un très bon week-end et on se retrouve la semaine prochaine pour autre chose. Sur ce, salut tout le monde, ciao!